Ukioq manna Arctic Circle Race ingerlanneqarnissaanut 20-ssarivaat, tassa nalliuttorsiortussaavugut ukiut 20-ssaanni ingerlanneqartussaagami. 1997-imi Arctic Circle Race ingerlanneqaqqaarpoq. Tassa taamanikkut Lars-Sverre Skifte isumassarsiaq malillugu taavalu SSP-mi sangusaartartut ikiortigalugit ukiut siulliit ingerlanneqartarsimavoq. Taava nunap timaani campeqarfik ulluni marlunni unnuiffiusussaq. 58 kilometer missaani maani nunap timaani ungasissusillit taanna campeqarfiusarsimavoq. Taava ukiut kingulliit assigiinngitsut inissisimaffigisarpai, ilaatigut aamma alutornartorujussuit soorlu aamma erngup nukissiorfiliortoqarmat taamanikkut erngup nukissiorfissap eqqaani aamma campeqarsimavugut. Taavalu ukioq manna campeqarfissaq tassa nunap timaani kangiatungitsinni 17 kilometer missaani maanngaanniit ungasitsigisuni inissisimassaaq. Taanna arlaleriarluta inissisimaffigisarparput taavalu ukioq manna isikkivilerlugu kangimut avannamukannut tassa nuulaarlugu isikkiviginnarmut nuullugu tassa campeqarfigissavarput. Ukioq manna peqataasussat eqqarsaatigalugit aatsaat taama amerlatigilerput. Tassa 225 ikinnerunngitsut nunat assigiinngitsut 13-it peqataateqartussaapput. Taannalu aamma soorunami unammillernartorujussuuvoq sutigut tamatigut. Tassa sullissinissakkut piareersaatit annertuupput. Arctic Circle Race iluani immikkoortortat 31-ugamik. Tamarmik assigiinngitsunik akisussaaffillit. Soorlu arenaliortut, campiliortut, igaffimmiut, massageiaasut, nakorsaqarfik. Taavalu qatserisartut, politiit suleqatigiillutik aamma sillimaniarnikkut isumagisaqartuupput. Allarpassuillu unammersuarnerup iluatsinnissaanut suliaqartut. Tassa imaannaanngitsorujussuuvoq taamatut aaqqissuussineq ingammillu taamatut amerlatigisussaammata aamma ikiortissat amerlanerulaartussaapput soorunami. Taavalu unammersuarneq tassa aallartissaaq apriilip aallaqqaataani tallimanngornermi pingajuannilu sapaammi naammassilluni. Kisianni tassa taanna imaakkami ullut taakkuinnaq arpaffiit sammineqarneq ajorput. Sapaatip akunnerata missaani sammisaqartitsisarpugut. Peqataasussat ingammik avataaneersut tikeraarlutik aallartittarput marlunngornermi. Taava sapaatip akunnerata tullermi aamma marlunngornermi aallakaasarlutik. Taassuma sapaatip akunnerata iluani assigiinngitsunik pisoqartarpoq soorlu tikilluaqqusineq, Sisimiut Arctic Circle Race-ilu pillugu paasititsiniarnermut ilaqartut ilassinneqatigiinnerat ingerlanneqartarput. Tapersersuisut nereqatigalugit paasititsiniaavigineqartarput aamma aliikkusersuinermi ilallugu. Naalagiaqatigiinneq taavalu aamma piumasaqaataasumik paasititsiniaalluni peqataasussanik ataatsimiisitsineq. Tassani aqqutissaq taavalu aamma sillimaniarneq annertuumik eqqartorneqartarlutik mianersorfissat assigiinngitsut taavalu aamma piumasaqaatit tassani eqqartorneqartarlutik. Una unammersuarneq immikkuullarissuugami aammalu nunarsuatsinni assigisumik imatut peqarani. Tassa imaappoq. Ujakkaarluni klassiskimik arpanneruvoq taavalu aamma nammattagaqartussaapput arpaqataasut tamarmik soorunami aamma normoqarlugillu. Taavalu aamma naleqquttunik atisaqartussaapput sillimmateqarlugillu. Nammattagaallu aamma sillimaniarnermut atortussanik soorlu immerneqartarput. Taavalu aamma atisassamaataqarnissaa, imigassamaataqarnissaa aamma isumagineqartarlutik. Taavalu nunap timaani ullut marluk unnuisarput toqqit, unammeqataasut siniffissaat kiassagaanngitsut. Taakku ulluni marlunni unnuiffigisarpaat. Taava campeqarfimmi isumaginnittut assigiinngitsuusarput, tassa nerisarfeqarpoq, igaffeqarpoq, massageiaasarfik, pujassaavi, atisanik panersaavi, perusuersertarfik, innaallagissiorfik, raatioqarfik, aammalu saaffiginnittarfeqartarluni, taavalu napparsimaveereqartarluni sorpassuusarput. Tassa ulluni pingasuni taamatut unammisarput. Tassa ullut pingajussaat nunap timaaninngaanniit illoqarfimmut utertarput. Taakku ungasinnermut isorartunerusumut arpatut 160 kilometer ingerlareersimallutik. Taakkua avataatigut 100 kilometertut aamma peqataasinnaasarput ulluni pingasuni agguarlugu. Taavalu arfininngorneq sapaallu meeqqanut Miki Aasiaari aamma Arenami Nalunnguarfimmi aamma taanna ingerlanneqartarpoq. Allatseqarfimmi soorunami Aasiaat allatseqarfianut nunasiinngitsorpassuarninngaanniit saaffiginnissaq takkuttuaannarpoq ukioq naallugu. Ilai apeqqutit assigiinngitsut apeqqutigeqqaartaramikkit aalajangiivitsinnatik peqataanissaminnik. Taavalu piffissap ingerlanerani soorunami peqataasut amerliartuinnartarlutik peqataaniartut. Uagut nunat allaninngaanneersut Københavniminngaanniit Sisimiunut utimullu ingerlanneqarnissaat isumagisarparput. Taamaammat eqqarsaatigalugu Australiaminngaanneersut, Canadaminngaanneersut, Amerikaminngaanneersut, Brasiliaminngaanneersut, tassa nammineerlutik nunaminninngaanniit Københavnimut utimullu isumagisussaavaat, aqqutaalu taamaattoq taava sinnera uagut tassa isumagisussaallugu. Tassa taamatut saaffiginnikkaangamik apeqquterpassuusarpoq soorunami nunarput aamma ilisimasaqarfiginagu pisaramik, ilaatigut silaannarmut tunngasussinnaanерsoq, qanoq issitsigissanersoq, nanorsuaqarnersoq, suullu assigiinngitsut tamakku nalornissutaasinnaasut tassa saaffiginnissutigisarpaat. Taava pillutik tikikkaangamik immaqa 40 missaaniittarput nunat assigiinngitsuninngaanniit peqataasut, nunat assigiinngitsut qulininngaanniit 15 tungaanut peqataasut. Taava tikinnerini soorunami mittarfimmut aneqartarput, taavalu mittarfimmi aagaangatsigit tikilluaqqussuseq paasissutissanik tunisarpagut ingerlaanneq. Aajutigalugit pisaratik taava tassuma iluaniittaramik soorlu illoqarfiup assinga aammalu normussaat, tamakkua paasissutissat nalinginnaasut. Taava mittarfimminngaanniit aagaangatsigit sumiiffissaanukattarpagut tassa. Nammineq aalajangertaramikku assigiinngitsut pingasut soorlu hotelimiissanerlutik, kollegiamiissanerlutik imaluunniit angerlarsimaffinni bed and breakfastimik taartakkatsinni. Tassani najugaqarusunnersut tunngavigalugit tassa akit taakkua assigiinngitsut pingasut ingerlattarpagut. Tassa ukioq manna ukiut 20-nngornerani soorunami malunnartitsilaassaagut assigiinngitsutigut. Ukiut 20-nngornerani imatut pilersaaruteqarpugut ikiuuttartut tapersersuisullu aamma malugitilaarusussimavugut assigiinngitsutigut. Aliikkusersuisartoq soorlu Piitannguaq Alaufesenip ilisimaneqartoq taanna aamma Arctic Circle Race-imut peqataassaaq aliikkusersuiartorluni. Taannalu Arenami taavalu naggataarnersiornermi kiisalu aamma ikiuuttartut ilaqutai meerai aamma qaaqqorusussimavugut misigisaqartilaarlugit, soorlu aliikkusersuinermik ilaqartumik. Aammalu avataaniit Anne Line nipilersoqatigiivilu aamma Qallunaat Nunaanninngaanniit tikittussaavoq. Aamma taakku aliikkusersuiartussapput Arctic Circle Race-imut. Taamatullu aamma Arctic Circle Race kinguninngua ingerlanneqartussaq Arctic Sound, taanna nipilersornikkut ima festivali. Taanna aamma suleqatigalugu taakkunaninngaanniit isiginnaartitsisussat ilai aamma aliikkusersuissapput. Campeqarfimmi arfininngornermi ualikkut aliikkusersuisitsisaratta taavalu aamma qimussertartugut aamma taakkua kalaaliminillertarlutik inunnut 100-nut arlaqartunut aamma alutorineqarluartartugut. Taassuma tassaniatigut aamma naggataarnersiornermi soorunami aliikkusersuisut tassa assigiinngitsuupput. Kulturikkullu aamma takutilaqartussaalluta. Taava ukiut 20-nngornerat iluatsillugu aamma nutarterisimavugut tupersuit campimi atorneqartartut tassa tamarluinnarmik nutartissapput. Taakkualu tupersuit tassa atorneqarsinnaasut takissusaa eqqarsaatigalugu 120 meteri pissarsiarisimavarput. Taavalu arpattartut unnuiffigisartagaat toqqit aamma nutaanik aamma taarserpagut aamma taakku nutaajussapput. Saniatigullu ikiuuttartut atisaat, Issittumi naleqquttut dragtit aamma tapersersuisunut tunniunneqarput, tassa 160. Taamaalilluni aamma ikiuuttartut nutaanik atisartaassapput nasartalerlugit. Tassa ilaatigut tamakkuupput immikkut malunnartitsinissatsinni aamma saqqumiumaartut. Aamma allanik peqarumaarpoq. Tassa pilersaarusiut annertoorujussuit suliarisaratsigit soorlu qinnuteqartarput hotelimissaq una najugaqatigissavara, tupermiilerunik una tupermeeqatigiinniarpara imaluunniit ilaatigut marlorusuttartut tupermiit ilaatigut pingasoorusuttarlutik. Tassa tamakkua piumasaqaat tunngavigalugit taavalu tupit toqqit pigisagut marlukkaarnersut pingasukkaarnersut tunngavigalugu tassa immikkoortitereerneq annertoorujussuit aallartittarput aamma taassuma iluani. Taamaammat ikkussortuarpassuit suliarisarpagut, ilaatigut suliassaarparujussuit pinngitsoorneqarsinnaanngitsut. Taava arpannerup nalaani soorunami tikinnerininngaanniit Race Office-imi taasartagama tassa allaffeqarfik Taseralimmi ammartarparput aallarnissaata tungaanut tassanilu Race Office-imi kikkulluunniit arpattussat ilaatigullumi aamma isiginnaarpaat siniaasarput assigiinngitsorpassuarnik. Taavalu aamma Race Office-imut ullut tamaasa nassiunneqartartut iminngaanniit silassaq qanoq issanersoq Sisimiuni eqqaanilu. Assut taannartaa qujanartartorujussuuvoq uatsinnut aamma paasissallugu. Taavalu aamma qarasaasiaq soorunami ingerlaannaavittarami ilaatigut ulluni taakkunani arpaffiusuni aamma ilaqutaasut nalunninngitsut peqataasuninngaanniit aamma apeqqutilliisartut tamakkua ingerlaannaq aamma akillugit pineqartarput. Taavalu taassuma saniatigut soorunami Aasiaat nammineq tusagassiortui nunanut assigiinngitsunut siammarterisarput ullumi angusanik assigiinngitsunillu. Arctic Circle Race ilisimaneqarnera eqqarsaatigalugu atorneqarneralu malunnartorujussuarmik ingammik ukiut kingulliit tallimat. Tassani nunatsinni peqataasartut amerliartuinnarsimapput. Taannalu aamma qujanartorujussuuvoq. Taavalu aamma nunarsuatsinni ilisimaneqarnera annertusigaluttuinnartoq malunnarpoq. TV-qarfissuit assigiinngitsut ukiut ingerlaneranni Arctic Circle Race pillugu aallakaatitassioriartortarput. Taavalu nunarsuatsinni nunani assigiinngitsuni TV-qarfit assigiinngitsut aqqutigalugit aamma aallakaatitassiat angerlarsimaffinnut millionerpassuarnut aamma siammarterneqartarlutik. Ukiut kingulliit aamma aallakaatitassiarineqarpoq Arctic Circle Race. Aallakaatitassiortartut Canadami USA-meertullu peqatigiillutik aallakaatitassiarivaat. Taavalu Arctic Circle Race aallakaatitassiarineqarnera aamma siammarterneqarluni nunani assigiinngitsuni. Tamakkua assigiinngitsunik kinguneqartarput, soorlu qanittumi allagarsivugut NBC Universaliminngaanniit maluginiarneqarsimalluta aallakaatitassiarluta taanna aamma takuneqarsimasoq assullu soqutigineqarluni. Taava neqeroorfigineqarpugut sutigut tamatigut ikiorusukkaatigut Arctic Circle Race nunarsuatsinneranut ilisimaneqarnerata siammarternissaanut. Tassa taamaalilluta aamma tapersersorneqarnerput malugisarparput. Taannaannaanngilaq aamma assigiinngitsorpassuit Arctic Circle Race sammisarpaat, ingammik unammersuarnerup ingerlanerani tusagassiortutta isumagisarpaat nutaarsiassaqartitsiviit, aviisit, TV, internettikkut nutaarsiassaqartitsiviit, raatiut allallu nutaarsiassanik assinik filminillu isumagisarlugit. Aamma nittartagarput Facebookerpullu atorlugu aamma ullormut nutarteriuartarpugut nutaarsiassanik. Tassa siammarterneqarnera ilisimaneqarnera taanna annertoorujussuanngorsimavoq. Taavalu aamma maluginiartarparput massakkut sioqqutsillutik peqataarusuttut nalunaartartut amerliartuinnarput. Soorlu ukiarmi, ukiormannalu soorlu malugaarput aamma 2017-imi peqataarusullutik saaffiginnittut aamma arlaqalereersut. Uuma Aasiaat nuna tamakkerlugu ilisimaneqarneranik paasivarput pikkorinerit nunarsuarmi assigiinngitsunik naapikkaangamik Aasiaat eqqartortarsimagaat. Taavalu ilai oqaloqatigigaangatsigit tassa ukiuni arlalinni misilikkusuttarlugu kisianni massakkut periarfissaralugu misiliinissaminnut. Assersuutigissagutsigu kingullermik Sotjimi OL-ip kinguninngua Aasiaat ingerlakkatsigu OL-imi peqataasimasut tallimat maani peqataapput. Tassanilu aamma ataaseq Anastasia Kuzmina, tassa taanna arnani 7,5 kilometerimi ajugaasoq. Taava taakkua ungarnermiut ilai ornillutik oqarput OL-eqqammerlutik. Kisianni uani Arctic Circle Race aaqqissuaq OL-iminngaanniit pitsaanerujussuuvoq, inuppalaarnerujussuuvoq. Tamakkua tusarlugit soorunami nuannertorujussuuvoq uagut suliagut nammineerluta naleruminaatsittaratsigit qanoq ittuunerit ulapittagaratta tassa. Aatsaat suna tamaat naammassigaangat anersaartoqqittaleratta. Taamaammat assut iluartarpoq nunat assigiinngitsuninngaanniit VM-inut assigiinngitsut Vasaloppinut assigiinngitsunullu unammisartut sanilliukkaangamikku, Arctic Circle Race qanoq aaqqissugaanera innersoq. Assorsuaq iluaqutaagarput uagutsinnut. Tassa ukiut ingerlaneranni peqataasartut ilisimaneqartut arlaqartarsimapput. Soorlu Bjørn Dæhliekut allallu tusaamaneqartut peqataasartut amerlasimaqaat. OL-imi VM-imi ajugaasarnikut arlallit peqataasarnikuupput. Aamma ukioq manna qujanartumik ilisarnartut ilaanni arpaqataasoqassaaq tassa. Ilisimaneqalereersutut kunngissaq Frederik aamma arpaqataasussaavoq. Taannalu aamma tulluusimaarutigaarput peqataanissaa. Aamma pinngitsoorani Arctic Circle Race-ip ilisimaneqarneranut sunniuteqartussaavoq. Tassa aamma qularinngilarput, takutitsisaarneri nalunnginnatsigit aamma naammassiumaaraa qularnanngitsoq. Tassa ukioq kaavillaassallugu assigiinngitsutigut Arctic Circle Race sammineqartarpoq. Agguaqatigiissillugu inuit 200 tungaanut kajumissutsiminnik suliaqartut Arctic Circle Race-imik sammisaqartarput. Taavalu soorunami qaammatit kingulliit ulapiffiungaatsiartarput isumagisassat amerlasuukilorujussuugamik. Taamaammat tassa ikiuuttartut taakkua piumassutsiminnik nalitoorujussuupput. Ilarpassuit tassa ukiorpassuarni peqataasarput sungiussasimasuullugillu aammalu nutaanik ilinniartitseqqiisarnerit taakkua ataavartumik ingerlasarput. Tassa piumassutsiminnik ikiuullutik taamatut takutitsiuartut nalitoorujussuupput. Taavalu aamma tapersersuisut aningaasaliisartut eqqarsaatigalugit. Tassa taakkoqanngippat Arctic Circle Race ingerlasinnaanngilaq. Tassa taamaammat sapinngisamik ikiuuttartut taakkua aallulluarniarneqartarput aammalu neriorsueqatigiittarpugut sapinngisamik takutitsilluarnissaq, kiffartuussilluarnissaq, minnerunngitsumillu ataqatigiilluni qiimalluni ingerlatsinissaq taanna pingaartittorujussuusarparput. Tassami taannaagami Arctic Circle Race-ip avataani isigineqarneranut immaqa tuniniaavarput pingaarnerpaaq. Arlallit unammersuarnerni assigiinngitsuni peqataasartut oqaatigiuartarpaat aatsaannguaq taamak nuannertigisumik unammersuarnermi peqataallutik. Inuit qiimasut tikilluaqquneqarneq, qiimmassarneqarneq, taavalu misigisaq puiunaatsoq. Taanna oqaatigiuartarpaat. Taamaattumik tassa taanna pingaartittoorparput. Kiffartuussilluarnissarput, takutitsilluarnissarput avataaninngaanneersumik. Aamma ikiuuttartut taanna peqataasarnermikkut immikkut misigisaminnik annertuumik pissarsiffigisarpaat aammalu ulluinnarni inuunerminni sulinerminnilu annertuumik iluaqutissarsiffigissarlugu. Una sulineq Arctic Circle Race iluani immikkuullarinnermi illoqarfiup taavalu nunap timaani ilaannikkut pissutsit atoruminaassinnaasut atorlugit ilungersunartumik aamma sulisinnaaneq aqqusaagassaasarami. Soorlu siorna ullut marlussuit misigaarput anorersuarneq. Taamaattumillu aamma piareersarluarsimanissaq pingaaruteqarpoq. Aammalu takutippaa piareersarluarsimanerup upalungaarsimaniarnikkut suna tamarmi ajunngitsumik naammassineqartoq. Aatsaannguaq taaneqartoq soorlu ikiuuttartugut ulapittaqaat, ulapittartorujorujussuupput ilaa ataasiakkaat soorunami ulapputissat assigiinngitsoqaat. Taavalu ilai oqartarput tassaasut naggataarpunga uanga, naggataarallarpunga. Kisiannili tullissaa takkutilersorlu tassa qaqugu aallartissaagut tassa aamma pilerisoqqilereerlutik tassa taanna kiisinnarneq aasiirimut nuannersuanut pigaanni tassa pinngitsoorsinnaajunnaartarpaa aamma ikiortit uaguullumi, tassa tamatsinnut taanna taamaakkunarpoq. Tassa nunatsinninngaanniit angerlaraangamik makkua arpallutik peqataanikut oqaatigineqartutut aamma qujamasuutit nassiuttarpaat uagutsinnut. Taavalu aamma nalunngilarput nunaminnut angerlaraangamik aamma arlalippassuit tusagassiuutiniittartut TV-kkut aviisikkulluunniit saqqummiullugit taanna peqataasimaneq Sisimiuni Arctic Circle Race. Tassa taamaalilluni aamma ilisimaneqarnera siammangaatsiartarpoq nunani assigiinngitsorpassuarni taamaaliagallarami soorunami nunatsinni aamma iluaqutaasarluni taannartaa. Tassa Arctic Circle Race soqutigineqarnera annertusiartuinnartoq malunnarpoq. Tamanna takusinnaavarput, nittartagarput malinnaaffigigaangatsigu nunani assigiinngitsuni suninngaanniit malinnaaffigineqarnersoq. Amerlasoorujussuit nunat assigiinngitsut malinnaaffigisarai takusinnaasarparput. Taassumalu avataatigut saaffiginnittartut nunani assigiinngitsorpassuarneersut takusinnaasarpagut. Tassuunakkut tassa malugisinnaavarput soqutigineqarnera annertusiartortoq. Aammalu nuannaarutigiuarparput taanna piumassutsiminni ikiuuttartut tapersersuisullu ukiorpassuarni uteqqiattuartartut. Taamatullu aamma nunani assigiinngitsuni arpaqataasartut arlaqalernikuupput aamma ukiut tamaasa peqataajuartartut. Ilaanni oqartarput Arctic Circle Race pinngitsoorsinnaajunnaarsimallugu. Una aamma immikkuullarissusiigamiuk sungiussisimallutik, ilaatigut inuussutissarsiutigalugu aamma arpattartut. Taavalu nammineq sunngiffimminni aallutaaralugu arpattartut akulerullutik, tassami amatørit professionelillu akulerullutik taamatut ulluni taakkunani imminnut najorlutik unammillutillu ataatsimuualaartarnerat isigalugu nuannersorujussuuvoq, peqataaffigalugu nuannersorujussuuvoq. Kikkut tamarmik nalilittut inissillutik pilertarput. Taavalu kammalaatigiinneq aamma pilersinneqartarpoq. Ukiorpassuarni aamma attanneqartartut tamakku. Aammalu Arctic Circle Race-imi peqataasartut ilarpassui ukiup ingerlanerani aamma takusarpagut. Aamma aasaanerani nunarput misigerusullugu takornariartut. Taavalu aamma ilaqutaat, ikinngutaat aamma innersuunneqarsimallutik aamma taamatut nunatsinni takornariartut. Tassa arlaatigut pinngitsoorani Arctic Circle Race taamaalilluni aamma nunatsinni tarsaassaqataavoq nunatta avataanut, nunattalu ilisimaneqarnerujussuussaaq. Arctic Circle Race aaqqissuunneqartarnera soorunami akeqarpoq, atortussat kiffartuunneqarnerlu annertoorujussuaq aamma pisiarisarparput. Tassa kajumissutsiminni ikiuuttut taakku pinngitsoorneqarsinnaanngillat. Taavalu aamma tapersersuisut, annertoorujussuarmik tapersersuisoqarpoq ukiup ingerlanerani peqataajuartunik. Assersuutigalugu Qeqqata Kommunia taavalu KNI A/S annertoorujussuarmik tapersersuipput ukiuni arlalippassuarni. Ukioq manna pingaarnertut tapersersuisut soorlu taakku avataatigut aamma Air Greenland, NDO Supply, Iglo Montanikkut aamma soorlu ilaapput. Allallu suliffeqarfippassuit. Tassa taakkoqanngippat Arctic Circle Race ingerlanneqarsinnaanngilaq. Taamaattumik assorujorujussuaq siulersuisut taavalu ikiuuttartut sinnerlugit taamatut suliffeqarfinni assigiinngitsuni tapersersorneqarnerput qujamasuutigisarparput. Tassami taamatut Arctic Circle Race pilersittarnera ingerlanneqartarneralu immaqa aningaasanik nalilerneqarsinnaanngilaq. Nalitoorujussuuvoq. Qamuuna inuttut pissarsiassaq annertuvoq, ulluinnarni inuunermut sunniutaa annertuvoq aammalu nunatta avataanut isigineqarnikkut, nittarsaassinikkullu aamma nalitoorujussuulluni.